Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali di channel YouTube Potret Dusun. Hari ini Jumat, 20 Maret 2026. Mohon maaf lahir dan batin. Nah, kini ko Mimin ka pai solat Idul Fitri sanak yo, di sebuah kampung, di masjid. Nah, seperti apakah pesonanya di sana nanti, sahabat? Mari ikuti Mimin sampai selesai. Oke, lanjut, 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 lanjut. Nah, jadi الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر. Oke, sahabat Potret Dusun, mari kita mulai perjalanan kita hari ini di video yang ini. Nah, kita hari ini solat Idul Fitri di sana, sahabat, di masjid di kampung ini. Tu sudah kedengaran takbiran, takbir, takbir, sahabat, ya. Dan tanpa basa-basi, sahabat, kita langsung saja menuju ke sana. Hari ini di sini tanggal 20 hari Jumat 2026. Mimin solat di sini, sahabat, ya. Nah, kita spill ke belakang dulu. Tuh, ada jalan ke belakang, sahabat. Mari kita langsung ke masjid, sahabat. Baa sanak, parasaan sanak kini sanak mandanga takbiran ko sanak ah? Tu, di sana sudah mulai rame. Kito langsung sajo masuak ka dalam masjid yo sanak yo. Alah mulai rami sanak. Alhamd. Ah, ko masajik sanak. Nampak sanak. Ko sadang basiap-siap bana dulu sanak ka solat. Kalau kini, jam manunjukkan pukul 7.30 diperkirakan, sahabat, ya. Nah, ko ado yang baru tibo. Kito spill di luar sajo dulu ya, sahabat, ya. Tu di ujuang ado lo nan apo sanak, nan baru tibo. Nah, ko ado nan manggaleh sanak, ya. Nah, di bagian sinan ado lo nan baru tibo sanak. Nampak sanak? Ah, iyo taraso rayo kalau di kampuang sanak. Uh, rami. Ah, sanak. Kito kini langsuang sajo masuak ka dalam lah sanak ya. Kito salat dulu. Tapi video sadang salat beko dak bisa Mimin buek sanak ya, karano Mimin salat lah sanak ya. Nah, ko sanak. Oi, alhamdulillah lah rami sanak ya. Lah rami. Kito langsuang sajo masuak dalam sanak. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، Bos. Sampai dah tu. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Alhamdulillah, sahabat, lah sudah sholat. Nah, ya, jadi Iyo. Assalamualaikum, Uda. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baa raso parasaan rayo di kampuang ni, Uda? Alhamdulillah, tapi kadang kini ko yo agak kurang kini ko mah, ekonomi agak macet. Itulah kasadoan lah, Da. Kalau pambangunan masajik dah baa ni, Da? Sadang tarbangkalai bana kini mah, Min, nah. Yo, apo harapan ka depannyo tu, Da? Oh, kini banyak kekurangan awak untuak masajik kini tu mah. Model karpet awak kurang kini tu mah. Keadaan masajik ko, tengoklah keadaan masajik. Iyo, iyo, tadi dah, iko masuk ka dalam nak, ya. Iyo. Karpet tu kurang, ya, Da? Kurang tu keadaan tampek uduk awak kini ko, iyo, iyo. Iyo, jauah bana lah. Iyo, iyo. Harapan ka parantau ado dak? Tu, kalau untuak nan di rantau, kalau ado labiah-labiah rasaki, kirim-kirim je lah ka kampuang untuak pambangunan masajik awak. Amin, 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 amin. Mudah-mudahan nan di rantau tu murah-murah je rasakinyo. Amin, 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 amin. Balimpah je kandak ka nagari. Sehat selalu, nak. Sehat selalu hendaknyo. Iyo, iyo, iyo. Mudah-mudahan, Da, ya. Ustaz. Habis magrib baru doa lah kau, ya. Yo. Bela gacok. Cok. Habis, habis. Dek anda yang, atau yang mewakili? Oh, tu. Oh, tu. Untuk efek itu dulu. Nah, dek, dek, ada. Dek. Oke.